Mo kisti ko ni taka kato saki in hikatsio pita kumapi. Ni pua no koa ke putakis pita kumapi mata watsiso ki mata oyitsi. I to tussami ikiwa iksiksis to me. I tin hikatsi onapim pita sapup matotos asukinaki pita kumapi iksiksis to me. Matisamo pita sapup ito tsipio asukinaki mo asukinaki. Itomatap sukinoki pitok kumapi. Es tukimaks itomp kinya enchkia esenak sinikinsin. Itok kumksu ni taka kuto saki. Ikkamuttaas ukkua ni taksi paskua esikutui paskaan. Matsi samoa kisti koeks pita kumapi itsi poppi. Itanistio oksist kateet sipa taksova top. Matsi samoa itsi poppui itäpua uhkau itäpua uhkau. Ni täkä kato saaki itanio pitä saapup annok aksi paskua. Essikotoiks pitää saapu itatsima otakos itohkanoja pukua ohkani tohtos otatsimaks itumetapi paskua essikotoiks pitää saapu itumutapu tsimuikka itsisto kenskio essikotoiks mo onne ke oksista ihkutsio mo otsinsiksis. I tutu taiao, ni taka kato saki, et staksio, ksistaki, i tauamato simop. I tukit staki, istsi, sipatsimo, a akkit siitsi, ni tukanistimo, sipatsimo. I testot, atua pisto tosia. Steksi kaps tutomia oiksis oksimpstan ki oistum iaktoski opaskanua. Pitä saapup ki espumpista kiks. I tsinskia ni soi sikatuin kiks. Oki ken akitsojup. Akiks ito tsipiomia ojosin. Et tsip emmistihkiitan koopis. En stan mokakin ke kakki tsemo sojo poksimpsin. Eksistojo ke pitää saapup. Et statsikio äijennim essekotui. Mutsi tsiikin. Pitä saapuup. Ito vaapikusti. Mutsi tsiikis. Ki espumstakiks. Ito vaapikusti ja se itsikitaan. Ki muoma tapiks. Itohkana matsis ohtu vaapi paskaan. Itäänisti ja aksi paskaan ja pitä saapup, it ohkanistio apaskaaks. Minis istkupiit aktuutuka piikistu. Akawapenako sukapi kiao. En nohkitsi itiintiksim avapenakointiksim. Iteskanaskinimia eituutsi akitkajuup. Aksisi kjoppi, apinakoisin, mata katsisi paskoppa. Itä kakatu saki, itäksivat,
Itami sahkumapi, pite sahkumapi. Nitsitapigs, ikusigs, ikusi, initastutua, ya. Mo, pite sahkumapi, ikamutao, utumkosin, atnistio.